الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amu in waktu mapatut natu' tuud jagahan, iban waktu amu in malaggu' in kapaiddahan niya kātu'niyu katan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Waktu ini, yari in guru natu' mulia, amu in laung ta tagsuku' sin waktu ini, tiyap-tiyap dumatung biya' na sin bihaun, laung ta, amu in malam Salasa. Hati niya dum ini Isnin bang ha itungan sin manga sila tau puti'. Waktu ini, insya Allah, hati niya gumanap na isab siya kātu'niyu pangadjian sarta' pagpatumtum tungud sin parkala' salaggu'-laggu', sahalga'-halga', piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa babaw sin gumi ini, iban salaggu'-laggu' ni'mat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungud pa amu in Qur'an. Na biya' yaun, di' na aku magpalugay, tukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Khaidir Buddin, فليتفضل سيادته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamaasan namu' kalasahan, palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pangumulan miyabut pa adlaw ini. Iban dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu amu in nausal natu' ha bihaun kailu, hikapaglingkud-lingkud natu' ha karna' mamusu'i. Misan pa in kaunan niya maniyu'-tiyu' ilmu', mapusu' natu' insya Allah Subhanahu wa Ta'ala ha parihalan sin Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mayta' niya piyaturun in Qur'an ha inut-inut. Mayta' wala' timurun in Qur'an pag-iyanun jumla atawa kan hati niya turun minsan. Amu in pag-iyanun turun tighan minsan, sarta' tighan siya bihan, supaya biya' kaagi kitab. Amu in dayn duun na mag-ukab bihan in Nabi sallallahu alayhi wasallam sin sara' manara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin unu pa in biya' manga kalagihan bihan hibayta' pa mahadjana'. Manga palanggungan ha agama sin Allah, manga kamaasan namu' kalasahan. Mabaya' namu' sadja maniyu'-tiyu' dihilan halga'. Iban pamaham, ha supaya isab mabukis ha biya' kātu'niyu labi-labi muslimin, iban pa manga bukun muslimin, dayng naman ha Christian iban sin Yahudi iban sin kaibanan pa agama. Amu in mayta' masi nila yaun kiyukutkut in Qur'an, iban sin nagdā kaniya, iban sin nagpasaplag kaniya sambil pa adlaw ini. Unu naman in kulang siyabbut nila ha Qur'an, mayta' in Qur'an yaun bihaun, mayta' in Qur'an ini biha ini. Iban sin kaibanan isab mabaya' manglaungi ha bangsa muslimin, ganapan nila in Qur'an, unu-unu na huruf, ha supaya mapinda sadja in ma'na. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyaturun niya in Qur'an bukun hangka adlaw, piyaturun niya in Qur'an bukun hangka sasaat, biya' sin hangka dum da, biya' sin Laylatul Qadar. Bukun piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an nagminsan. Bukun sadja hat in waktu pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga ayat niya iban sin sura niya na tibuuk Qur'an ha lawm sin hangka bulan sin Ramadan. Atawa miyabut hangka tahun, bat malaingkan 23 tahun. Miyabut 27 tahun in katluan jud. Mayta' na biya' tu lugay? Unu in manga hikmat, mayta' ini amuin miyabut pa biya' ini mudda, pa biya' ini lugay, in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an niya maha mulia. In manga hikmat mataud, mahaba', sa' nariin na sadja in kagausan sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbutun ha waktu ini. In panagnaan niya tuud dayn ha manga hikmat bang mayta' inut-inut in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an niya dayn ha manga ayat nagturun, sambil awn dayn ha manga ayat piyagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk da ayat. Awn dayn ha manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyaturun niya ayat duwa pa tū pa upat pa lima. Awn isab sura, hambuuk tuud sura piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa' mahaupu'. Mayta' ini biya' ini kaagi? In Allah Subhanahu wa Ta'ala labi makaingat ha kahalan sin manga ipun niya dayn pa ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sambil na sadja natangbus pa 27 tahun amuin nanaykud na in Nabi sallallahu alayhi wasallam pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kariyasali, asal-asal, unu na man in manga kahalan sin manga ipun niya jumatu ha lawm sin 27 tahun amuin duun ha lawm sin 27 tahun yaun mamarahi na. Tumurun in amuin matibuk in Qur'an sambil in sara' niya ha lawm iban sin kahalan amuin duun na mahinang iikutan sin katan ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa huling jaman. Laung sin ulama, in panagnaan dayn ha manga hikmat bang mayta' inut-inut in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an, laung sin ulama, تثبيت قلب النبي صلى الله عليه وسلم. Hipagpahugut sin pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha unu-unu na marugtul niya kahalan. Hipagpahugut yan. Mayta'? Sabab awn manga nagkarugtul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kahalan masigpit niya taliun, masigpit niya isab hibalun, sabab mula-mula dayn ha bangsa niya. Dayn ha kamaasan niya labi-labi. Kataw-taymanghuran niya, kaumuran mapuuk kaniya. Amu yadtu in panagnaan daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha bangsa niya, yaun duun. In manga matugas pangatayan di' mangilahi Tuhan, iban di' mag-addat, pa hisiyu in piyaturun kanila madtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magpasampay sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga Arab. Amuin nagsusumba barhala'. Nagsusumba labi 700 barhala' yaun nalilikus in Ka'bah sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in manga panubu' nila ini, hati niya in manga Arab ini, in manga kamaasan nila, dayn ha Nabi Allah Ibrahim, Ismail, madtu pa Ibrahim alayhi salam, amuin nakaasawa in Ismail dayn ha bangsa Arab, sambil timubu' na dayn duun in amuin sunnat sin Ibrahim alayhi salam kanila sambil gimuwa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nagsumba in manga Arab ini, bangsa Quraysh, nagsumba sila barhala', amuin amu yaun in ha lawm sin pangatayan nila Tuhan amuin patuhanan nila. Nagtagna' in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagda'wa ha inut-inut, da'wa sirriya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala misan pa in sura panagnaan timurun pagiyanun Suratul Alaq, wala' da yan turun minsan hambuuk sura. Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Ghari Hira. Ha wayruun pa siya nahinang Rasul, in Nabi sallallahu alayhi wasallam timatangkis siya asal dayn ha amuin kahalan sin manga tau kawman nagsumba barhala', mag-inum alak, iban sin unu pa in maasiyat madtu biya' yan ha lawm sin Makkah. Mag-ig in Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga lungbu'-lungbu' niya sibu' pangumulan, di' siya maglundang panun iban sin sila. Sa' kalasahan niya isab unuhun, lawlaha siya. Sa' bang yadtu hati niya in manga tau yaun bisibu' lungbu' niya, iban sin manga kamaasan na damikkiyan himinang sin bukun na marayaw ha agama Islam, mig siya madtu siya magbartapa laung sin bahasa Malayu. Pataas bud ha Ghari Hira, ha sungab, didtu siya magdikir manumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil miyabut in umul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam 4 tahun, timurun na madtu kaniya in Jibril. Ampa siya giyulgul sin Jibril ha lawm sin Ghari Hira, ha lawm sin sungab. Giyulgul siya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang ku tanamun masipak lang in daghalus ku sin amin kusug sin gulgul sin Jibril. Ampa siya iyan, "اقرأ يا محمد، اقرأ." Laung niya, "Basa kaw ya Muhammad." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "ما أنا بقارئ." Di' aku laung niya makaingat magbasa. Butanan na isab siya sin Jibril. Ubus ampa siya gulgulun magbalik laung niya, "اقرأ يا محمد، اقرأ، اقرأ. Basa kaw laung niya ya Muhammad." Laung sin Nabi, "Di' aku maingat magbasa. Di' aku laung niya maingat magbasa." Butanan sin Jibril magbalik. Laung sin Nabi, in sakit sin daghal niya, awn sa maluk bihan in manga tangka, ay, manga kuwan mu, in kusug mu bihan. Jibril alayhi salam, biya' diin in kusug. Ubus ha lawm pa isab tuud sin amin likubbu'. Hati niya amin sungab yaun, ubus tigidlum in ha lawm. Paghikatu gulgul kaniya sin Jibril, "اقرأ يا محمد، اقرأ." Hati ku iban na sin tulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nakabasa siya. "اقرأ," laung sin Jibril, "اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. اقرأ." Laung sin Jibril alayhi salam, "اقرأ, basa kaw ya Muhammad." Sambil nabasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Surah mahaupu'. Amu ini in panagnaan surah timurun, panagnaan amin surah, hangkan sin surah sa' bukun da katan ayat sin surah yan timurun. Lima pa unum ayat bihan timurun ha Rasul sallallahu alayhi wasallam inut-inut. Biyandaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pabasahun, dihilan siya ilmu', paingatun. Rasul sallallahu alayhi wasallam di' maingat magsulat, di' maingat magbasa. Mukali' laung sin bahasa Tausug. In maana sin mukali', bang ha bahasa Arab muqari'. Laung niya di' aku maingat magbasa, hati niya di' maingat magbasa in mukali'. Hangkan laung in definition sin maas-maas, ha tungud sin mukali', hati niya amin tau mag-ibadat, awn ilmu' duun kaniya, ubus ilmu' kamaasan, amu in laung in mukali'. Bukun. In maana sin mukali' amin tau way panghati. Sa' in kamaasan natu' papangadjiun in manga kaanakan nila, iban ini pakadtuun mangayu' pittuwa. Hisiyu-siyu na in mabaya' bihan mag-ilmu' sin kabugtuan madtu kan Bapa' Imam amin mukali'. Amu in pangadjiun mu kan Bapa' Imam mukali' sin di' maingat way panghati in maana sin mukali', ubus didtu kaw mangadji' humati sin agama. Awn ulama. Nakahati sin Qur'an, iban sin bahasa Arab, iban sin tafsir niya, iban sin hadith, iban sin maana niya, iban sin sarahan niya, sa' mayta' di' mangadji' madtu. Madtu kumawa' sin duwa kabtang pa tu, sabab amu yan in ilmu'. In Nabi sallallahu alayhi wasallam awam. Way panghati, amin pagiyanun sin bahasa Anggalis laung niya no read, no write. Di' maingat magsulat, di' maingat misan in magbasa. Timurun in ayat ini inut-inut lima. Gimuwa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam dayng ha sungab. Miyaba' siya dayng ha, amin sungab yadtu nimaug biya' dayng ha taas sin bud. Kita' niya in Jibril alayhi salam, timitindug yaun in siki. Dimaragpak pa lupa', in laggu' sin Jibril alayhi salam, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hangad ku laung niya pa taas langit, wayruun kakitaan ku langit, way. Langit, amu pa kabituun langit, way kakitaan niya. Mayta', kiyatatabunan sin Jibril alayhi salam in laggu' niya iban in langit. Diyamag in Nabi sallallahu alayhi wasallam, 50 dimagan minuhi' pa bay niya. Dagan buta bisu laung sin maas-maas. Pagsud niya pa bay niya, bay sin Khadijah, yaun in manga anak, namimidpid in Nabi sallallahu alayhi wasallam sin buga' iban sin damag sin kita' niya in dagbus sin Jibril ha kariyas sali. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, زملوني، زملوني، دثروني، دثروني. Laung niya ha asawa niya, "Tabuni na aku, tabuni." Tabunan siya sin di' maig ha mata niya, sabab kita' niya in Jibril alayhi salam. Ha biya' yadtu na in kiyananaman buga' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in asawa pilihan isab kailu, tiyabunan in bana. Laung niya ha manga anak niya, "Ig kamu, ig kamu," laung niya, "madtu. Ay kamu," laung niya, "mari." Ubus pisulan in bana biya' na papainum tubig. Ubus yaun niya kikuan, "Mayta' kaw ya Muhammad, mayta' kaw," laung niya, "ya Rasulullah? Mayta' kaw," laung niya, "ya Muhammad? Unu," laung niya, "in kita' mu?" Na, masi pa in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagpatabun, ha supaya bay gumamgam in parasahan. Nakainum man tubig, ubus man gimamgam in parasahan, ampa siya asubu sin asawa bang mayta' unu, ampa namayta' in Nabi sallallahu alayhi wasallam. In hikmat bang mayta' inut-inut in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an ha supaya kumutkut ha pangatayan sin Nabi, sabab di' siya maingat magsulat, di' maingat magbasa. Unu in diyungug niya dayn ha Jibril, mikit yadtu ha utuk niya. Mikit ha utuk niya. Inut-inut siya hinduan sin Jibril, inut-inut isab siya parungugun ha supaya katumtuman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Mimemorize niya ha inut-inut, iban ha supaya isab in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mahinang niya inut-inut, iban ha supaya humugut in pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam tumayma' sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya in panagnaan hikmah. Timurun in Qur'an inut-inut ha supaya humugut in pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hati niya hipagpahugut, pangamdus sin pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hangkan inut-inut piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an. Sambil awn manga nagpakapamung dayn ha manga kafir ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa siyabbut kaniya sin Allahu Ta'ala in ayat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, "Ya Muhammad, in pamung," laung niya, "sin manga kafir kaymu, mayta' mari," laung niya, "wala' pa timurun in Qur'an sin turun minsan? Mayta' mari," laung niya, "wala' pa timurun in Qur'an sin turun minsan, amuin jumla siya?" Hati niya yaun in katan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in parakala' yadtu ya Muhammad, hangkan wala' namu' piyaturun sin turun minsan, yaun na katan sabbutun na. Amuin tahanda kuman kaw laung niya biya' magbasa kanila bang upama kunu' babasahun bang nalukis. Laung sin Allah Ta'ala, كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Iban in pakaradjaan yan laung niya ya Muhammad, in iyan, ha supaya hipagpahugut namu' laung niya sin pangatayan mu, iban laung niya basahun namu' kaymu sin basahan marayaw, iban sarta' basa inut-inut, iban basa hinduan namu' kaw sin pagbasa sin manga amuin kabangsa-bangsahan sin bangsa Arab. Ha supaya maingat mu hipagda'wa kanila, bang in bangsa Arab yaun bihaini sila, in basahan nila ha Qur'an subay bihaini, bang in bangsa yaun Quraysh, in basahan sin Quraysh ha Qur'an subay bihaini ha bahasa nila. Amu yan in hikmah panagnaan. Bang mayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagpaturun niya sin Qur'an niya inut-inut dayn ha hambuuk ayat pa duwa, pa tu, pa upat, sambil nahinang dayn ha manga sura magturun mahawpu'-hawpu'. Sambil magturun na in hangka sapha, hangka page. Sambil magturun na in biya' manga pila na kan gikapan sin Qur'an. Ayat tumurun pa Allah, pa Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga ini, hikmat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala hipagpahugut, ha supaya kumamdus in pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam manayma', iban makamdus in pangatayan niya mag-memorize, iban ini makamdus in pangatayan niya, amuin hipanghindu' niya, hipamayta' niya pa tau. Unu in diyungug niya dayn ha Jibril alayhi salam, iban unu in pamandu' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmat dakula'. Bunnal-bunnal hati. In tau amuin wayruun panghati niya sin magsulat iban sin magbasa, makusug yan in pangdungug-dungug niya. Dungug-dungugun niya ha inut-inut ampa niya tumimuraysun da isab damikkiyan inut-inut. Bunnal laung sin bahasa, kumawa' siya waktu, mag-take time. Kumawa' siya waktu, malugay isab sin magtagna' yadtu sin amuin hati niya magtipun ha lawm sin pangatayan. Hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam miyabut 23 tahun in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an. Bukun di' kagausan sin Allahu Ta'ala tibuukun in Qur'an ha lawm pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sin turun minsan, kagausan. Bukun di' kagausan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in di' niya ma-memorize in Qur'an ha turun minsan, kagausan. Bukun in di' kagausan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amuin hibayta' pa Nabi sallallahu alayhi wasallam in katan sin kahalan ha susungun jaman, kagausan. Sa' in Nabi, in Allah Subhanahu wa Ta'ala hikmat niya piyaturun niya inut-inut. Ha supaya kumusug kumamdus in pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam iban ready siya manayma' sin unu na isab in sumunu' paturunun sin Allah. Iban dayng ha manga hikmat mayta' amuin inut-inut ha supaya magtup in ayat tumurun ha kahalan ha adlaw yan pa kunsum pa kunisa. Ampa na isab tumurun na isab in ayat dugaing sumunu', amuin tumup na isab amuin ha kahalan sin manga Quraysh, iban sin bukun Quraysh, iban sin bangsa Arab, iban sin hal sin Nabi magda'wa ha manga tau ini. 13 tahun in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagluwas lungsad nagda'wa ha lawm sin Makkah. Timurun in manga ayat iban sin manga sura manunjuki pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tibuukun magbalik. Hambuukun magbalik in pagtuhan sin manga tau Makkah, amuin nagtutuhan in yaun sin santu yaun barhala'. Nagtutuhan in yaun sin manga manuk, iban sin unu pa in liyukis, iban sin manga iyukil. Nagtutuhan in yaun tau, nagtutuhan in yaun manga puun kahuy, nagtutuhan mataud in patuhanan sin manga tau Makkah hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam. In Nabi sallallahu alayhi wasallam inut-inut piyaturun kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya magtup iban sin da'wa mu kanila ya Muhammad sin yaun, magtup iban sin yaun, magtup, magtup sambil miyabut pa 13 tahun. Amu ini in dayng ha manga hikmat. In hikmat hikaruwa, dayng ha pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an, mayta' siya inut-inut, ha supaya maluhay memorize-un sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban maluhay niya pahamun, iban maluhay niya isab hinangun in daakan sin Allahu Ta'ala duun ha ayat yaun. Damikkiyan in hikmat niya, maluhay memorize-un isab sin hisiyu in hinduan sin Nabi, dayng ha manga sahabat, iban maluhay nila isab pahamun dayng ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban kagausan nila hinangun in unu in daakan sin Allahu Ta'ala ha ayat yaun timurun ha adlaw ini ampa nila memorize-un pangadjiun dayng ha Nabi sallallahu alayhi wasallam memorize-un. Ampa nila isab hipagda'wa, hinangun na amuna, ampa nila hipagda'wa, hipamayta' pa tau, amu yan in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inut-inut, ha supaya humugut ha lawm sin pangatayan sin Rasulullah iban sin manga sahabat niya, in Qur'an iban maluhay nila hinangun, karna' inut-inut in daakan sin Allah Ta'ala sin paghinang kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in Qur'an yan piyaturun namu' kaymu ya Muhammad, فرقناه. Inut-inut namu' laung niya piyaturun matun kaymu. Ha supaya basahun mu isab kanila laung niya biya' yan amuin inut-inut iban basahun mu kanila sin basahan marayaw, iban basahun mu kanila ha kahanung marayaw bihan, maluhay nila taymaun, iban bukun mahaba', amuin haba' di' na, amuin mamapasi sin memory mu, in diyungug mu, ha ulihan amura tuud in mikit, in nabasa panagnaan kiyalupahan mu na. Hikmat bang mayta' inut-inut, ha supaya maluhay memorize-un, maluhay siya hinangun, iban maluhay siya pahamun. In Nabi sallallahu alayhi wasallam kaluhayan isab magbayta' iban ini magbasa ha manga sahabat niya, ampa niya iyanun lukisan niyu laung niya in ayat yan ha sura biya' ini. Lukisan niyu laung in ayat yan Ha sura bihaini. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, siya ra in nagtartib sin Qur'an iban sin manga ayat nagturun kaniya. In Suratul Muzzammil, bang mu kitaun ha Qur'an, hangka hikap siya, hangka ini page laung sin bahasa Anggalis, iban tunga' ha taykud. Bang mu kitaun in katas sin Suratul Muzzammil, in hambuuk katas yan, panagnaan sura in dii, sambil pababa', hambuuk ayat ha taykud sin katas yan, hambuuk ayat ha taykud, agun siya timunga' sin ini amuin safha, hati niya sin amuin page. In amuin panagnaan ini, dayn ha panagnaan sin sura ini, sambil pa amuin ayat nakahipu' sin hambuuk page, in siya yan timurun biya' sin laung ta tahun limabay. Timurun in hambuuk ayat yan ha taykud niya, sugpat sin amuin sura yan, limabay pa hangka tahun. Ampa timurun in hambuuk ayat. Bima'na bang mu kitaun, in ut sin hambuuk sin sura, iban sin ayat niya kaibanan, iban sin amuin hambuuk ayat yan last timurun hangka tahun. Ha lawm sin hangka tahun mataud pa ayat iban sin sura nagturun, ha bukun lamud ha sura Muzammil. Sa' mayta' timurun man in hangka ayat, hambuuk ayat yaun sin Suratul Muzammil, ha lawm sin hangka tahun, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in ayat ini laung niya, sugpat pa siya ha sura, amuin nasabbut didtu in bihaini. Laung sin manga sahabat, "Malugay na sadtu ya Rasulullah. Limabay na hangka tahun." Laung niya, "Huun, sugpatan niyu," laung niya, "dayn didtu, amu yan in kahinapusan niya." Hati niya sambil ha pagtartib sin ayat sin Qur'an, tiyartib na yan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in hikaruwa hikmat niya manga palanggungan ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hikatu hikmat niya, mayta' piyaturun sin Allah subhanahu wa ta'ala in Qur'an niya inut-inut, laung niya تنشيط الهمم لقبول ما نزل من القرآن وتنفيذه. Laung sin ulama, ha supaya laung niya amu in maaktib in manga sahabat himinang sin amu in kakahinang daakan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. In timurun bihaun, naghihinang in manga sahabat sin unu in daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyaingatan nila sin awn pa sumunu' daakan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang nila yadtu mahinang na in daakan sin Allahu ta'ala ha bihaun ayat ini timurun, himihinang sila, masi pa in sub nila pa himinang unu pa in tumurun na isab magbalik ha daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-ibadat nila ka, pag-ibadat nila na ka, iban sin pagda'wa, iban sin unu pa in manga sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, masi-masi sila ha lawm sin sub. Iban sin amu in ini hati niya saddiya na sila tumayma' sin unu in paratungun na isab sin Allah subhanahu wa ta'ala sara' iban daakan. Hikmat dakula', bang mayta' ini timurun mufarraqan, mayta' timurun in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala amu in inut-inut. Ha supaya masi-masi in amu in sub sin manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in dumungug iban tumayma' ha unu na isab in hibayta' kanila ba'gu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in ba'gu paturunun sin Allah subhanahu wa ta'ala wahi, dayn na karahun sin Jibril atawa kan diretso pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In masabbut ku kahinapusan ini, insya Allah, hikmat bang mayta' siya. Amu in hati niya ini piyaturun sin Allahu ta'ala in manga ayat iban sin surah inut-inut, in hikaupat niya, laung sin ulama, التدرج في التشريع حتى يصل إلى درجة الكمال. Amu in ha supaya, hati niya in pagpaturun inut-inut, in siya ini step by step laung sin bahasa Anggalis. Hawnu, ha pagpaturun sin sara' iban sin pag-apply kaniya. Ha supaya dumagpak pamajukup in Qur'an, mahinang 30 juz sa pajukup sin Allahu Ta'ala, iban majukup in katan kasara'-saraan, iban sin unu na man in manga kissa sin Allahu Ta'ala pamintangan piyagbayta' niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin manga ummat iban sin manga kanabihan nakauna dayn ha Rasulullah, ha supaya mahinang pamintangan sin Nabi, iban mahinang pamintangan isab ha ummat niya katan. In sara' sin Qur'an, misan pa ha jaman pa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam yadtu i-apply nila in sara', sa applicable siya pa katan waktu, iban sin jaman, iban sin hawnu-hawnu binaybayan ha lawm sin dunya, dumagpak na sadja in adlaw kiyamat. Di' na mapinda in Qur'an, di' na mapinda in sara', iban yan na in manga suysuy ha tungud sin ummat nakauna pamintangan, iban yan na isab dayn duun in parakala' pagtawhid, ha amu in pangabi-ngabi sin Qur'an, ha daakan sin Allahu Ta'ala suysuy magtag-ipun pa Allahu Ta'ala pagtag-ipun sin pagtag-ipun tunggal, amu in di' na kitaniyu manglawag pa Tuhan, puas pa dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in Qur'an timurun dayn ha Allah, bukun dayn ha Jibril, amu in baya'-baya' sin Jibril maghinang hati niya bichara, hibayta' niya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iban bukun da isab kabayaan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam naglukis na sadja bihan sin hawa napsu niya naghinang biya' kari tarasul iban sin daman hinang in Qur'an biya' tul sin lima niya. Sa' in pagpaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sara' niya, iban sin unu-unu pa hati niya daakan niya, in yan step by step. Step by step, inut-inut, ha supaya maingat taymaun, iban saddiya tumayma' in jasad iban pangatayan sin manga mu'minin, sin manga sahabat radiyallahu anhum ha jaman yadtu, iban sin manga amu in wala' pa nagmuslim, mainut-inut nila matayma' in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga example laung sin bahasa Arab. Ay, laung sin bahasa Anggalis. Hati niya laung dayn ha manga, amu in ini, misal niya laung sin bahasa Arab. Nagpaturun in Allah Subhanahu wa Ta'ala sara' mamu' pu'i sin hambuuk dayn ha manga kakahinang piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hinangun. Amuna in sara' piyaturun sin Allahu Ta'ala nangharami sin alak. Nangharami sin pag-inum alak, iban sin paghinang kaniya, iban sin pagdagang kaniya sambil. Arakala' makayan kaw haram in alak inumun, huun, sa' ini magdagang, alang ya, ini ini usaha. Kunda' isab manga aku in minum, biha ini in reason sin manga tau magdaragang shabu. Biha ini in reason sin manga tau magdaragang makahilu pikilan, iban sin makahilu inuman, iban sin unu pa in manga makahilu. Piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in mag-inum alak, iban sin maghinang kaniya, iban sin magdagang kaniya. Ha biya' diin palabay, liyabay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala inut-inut da isab damikkiyan. Misan pa in manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, muslimun, mu'minun na sila. Wala' pa hiyaram sin Allahu Ta'ala magtuy-magtuy in pag-inum alak. Dayn naman ha Makkah pa sila ha lawm sin puan tahun, miyabut 93 sambil nakapaghijra sila pa Madinah. In dayn didtu mataud hulma'. In hulma', pugaun sadja in hulma' yan biya' yan pipisun igun in bigi niya. Ampa siya butangan tubig, paimuun in tubig, mahinang siya juice. Amu in hulma' yan, pipisun siya bang makatu atawa in pulag-pulagun bihan. Butangan mu tubig, mahinang siya juice. Hati niya masarap inumun. Masarap siya inumun ha lawm sin hangka adlaw, pa duwa adlaw, pa tu adlaw, panglimiyu na dayn hatu, maslum na siya. Bang siya umaslum na, ngimi' nananam. Mahinang siya hikaupat, hikalima adlaw, pagsayu mu makahilu na. Mahinang na siya alak. Mahinang na siya alak, makahilu na. Amu ini in kasuban sin Arab. Kasuban sin tau Madina, sabab mataud. Mataud hati niya ini hulma' ha Madina, kaingatan sin kamu. In hinang sin manga Arab, mabaya' sila sin minum na alak, ha aguman nila na ha puga, butangan nila na yadtu hulma' bihan, ampa nila butangan tubig, ampa nila palugayun dayn duun, lumugay pila adlaw, Ubus siya umaslum, dumayaw in nanam niya, mahinang na alak, amu na yadtu inumun nila, mahilu na sila. Piyanglangan yaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-inum alak sabab karna' makamudarat. Magsambahayang pa in manga sahabat, ha jaman yadtu wala' pa nahinang haram in pag-inum alak, misan siya nahihilu magsambahayang. Sa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' niya piyanaugan sara' magtubug-tuun in kiyabiyaksahan sin manga muslimin, in kiyabiyaksahan sin manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Di' yadtu magtuy, tahan-tahan na mabugtu'. Sabab kiyatanaman nila na in bihadtu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagpaturun niya sara' mangharami sin pag-inum alak iban pagdagang kaniya, inut-inut sin Allahu Ta'ala piyananam kanila. Piyapagsumuna sila muna nag-inum, piyapagsumuna sila katan sin unu in kiyabiyaksahan nila, ampa sila dihilan sin Allahu Ta'ala sara'. In panagnaan sara' nangharami sin pag-inum alak laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, ya Muhammad, asubuhun nila ra kaw ha parihalan laung niya sin alak iban sin panayam apus. In maana sin panayam apus, amu in panayam magtuk. In katan sin panayam magtuk, misan pa mag-basketball, laung mu, bukun da isab ini kuwan. Hat sadja hati niya nagpanayam. Naam, bang yan nagtuk, amu pa ka-basketball, misan pa magholen. Biya' sin panayam sin manga bata'-bata' magholen. Bang yan piyagtukan, piyanglangan sin agama Islam, mayta'? Sabab makabaak kamu dayn duun dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban dayn duun isab in lawang hikasasat katu' taniyu sin saytan, papagtakbiun yan in pangatayan niyu duun ha piyagtukan niyu, maawn na in pagkaykit laung sin bahasa sambil pa mag-asag dugu' ha panagnaan sin magkaykit sambil pa mag-asag dugu' yan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha biha ini, amu in mahinang dan hikapag-asag dugu' sin manga muslimin, iban sin manga manusiya' katan hiyaram niya. In mag-inum alak, mayta' maasag in dugu' sin hat mag-inum alak? Kita'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يسألونك عن الخمر والميسر. Asubuhun nila kaw laung niya, ya Muhammad, ha parihalan sin pag-inum alak, iban sin alak, unu in dagan niya, iban laung niya sin panayam apus, amu in pagtukan. قل. Laung niya, baytai sila ya Muhammad, فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ha duwa yan, awn laung niya makaanu duun pardusahan dakula', sa' awn isab kamumpaatan kaniyu, sabab makausaha kamu bang kamu magdagang sin alak, di' na kaw mag-inum. Atawa in manga pagtuk, in manga magsugal ini iban sin unu pa in biya' manga pagtuk biya' yan, bang kaw mangdaug, hati niya awn kamumpaatan, sabab taga sīn kaw. Sa' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإثمهما, ampa laung niya in makabaakan niyu dusa duun kanila karuwa yan, أكبر من نفعهما, labi malaggu' pakaradjaan dusa makaa niyu dayn sin amu in kamumpaatan duun kaniya. Mag-inum kaw alak, mahilu ra kaw. Dayn ha sabab sin hilu yadtu makapaminasa sambil mangi' na in mahinang sambil karugsuan mu in tau sambil pa makapatay kaw tau sambil dayn ha sabab sin alak. Nalawa' in sayum. In ha tungud isab sin panayam apus magtuk, duun isab in sabab sin pagkaykit tikduhanan maniyu'-tiyu' mag-asag dugu' sambil pa maglaggu' sambil pa magbunu'. Piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Allah Ta'ala, baytai sila ya Muhammad. Bang man sila makasayu sin kahalan yan, misan pa in kaawnan niya, awn kamumpaatan kanila, sa' na mas malaggu' in dusa makaa nila dayn sin kamumpaatan. Tiyagnaan na sila sin Allah Ta'ala piyananam, biyaytaan sin hal yan, awn dusa. Sa' masi ra mag-inum in manga sahabat, misan pa sila magsambahayang masi ra, awn dayn kanila mag-inum sambil mahilu. In kaibanan yadtu biya' namintang sin bichara panagnaan sin Allahu Ta'ala. Sa' limugay pa jaman. Kumpasan ku limugay pa mari bulanan pa tahun, wala' pa yadtu sila magtuy bigla' sin Allahu Ta'ala. Way biya' na. Atawa kan laung niya tinggali niyu na, wayruun pa. Piyapagsumū pa sila sin Allahu Ta'ala. Sa' bang man kaingatan niyu sin awn yan makapardusahan duun ha duwa yan. Limugay bulan, limugay tahun, timurun na isab in ayat manunjuki pa amuin patagahan na kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-inum alak iban sin hinang panayam apus iban sin hinang mangi'. Timurun in ayat hikaruwa, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyag na isab sila. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Sabab awn dayng ha manga sahabat misan pa nahihilu bang manawag-tawag na pa magsambahayang, magsambahayang da sila sa' nahihilu. Maglinggayu' na duun biya' na pagsambahayangan. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu laung niya manga namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibut kaniyu ayaw kamu laung niya sumuuk pa magsambahayang bang in kaunan niyu nahihilu. Sabab laung niya di' niyu kaingatan bang unu na man in hipagbungat niyu hipamung. Atawa kan unu na man in pagbasahun niyu sambahayang. Sabab laung niya magliyu in bichara di' na mag-amu. In mahunit, in bichara marayaw, mahulug pa bichara mangi', duun ha pagbasa mu sabab sin nahihilu kaw. Piyanglangan yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab awn dayng ha manga sahabat, magsambahayang nahihilu. Na. Ha biya' yadtu in biyungat, biya' bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila, biyutangan sila sara', hati niya ayaw kamu naa mag-inum alak bang kamu sumambahayang supaya kamu di' mahilu, sabab bang kamu nahihilu sumambahayang, di' niyu kaingatan unu in hipagpamung sin kamu. Iban in pagbasa niyu Qur'an, mapinda in basahan kaniya. Hati niya, kabutangan mulinggu' in wayruun in bukun mapatut, mapahaba' in mahaupu'. Ha basahan, so mapinda in maana. In hinang sin manga sahabat pagga lima waktu in pagsambahayang, laung niya, bang kitaniyu minum alak sin puas luhul, mahaupu' in waktu pa asar, arakala' nahihilu pa kaw sambahayang asar, piyanglangan sin Allah. Sa' laung niya bang puas asar, sambil yadtu pa magrib, biya' dagbus malayu'-layu'. Malayu'-layu' laung niya. Sa' arakala', di' pa yadtu maig in hilu na dumatung in magrib, ampa na isab piyanglangan sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan in magrib pa isya mahaupu'. Sa' in natali' nila, na, awn waktu mahaba'. Dayng ha puas isya, makajari mag-inum alak sambil pa makatug. Sa' mahaba' in waktu. Atawa puas subuh, na mahaba' in waktu dayng ha subuh pa zuhur. Mahaba' in waktu, duun kitaniyu mag-inum. Sabab di' kita abutan mahilu. Maig na in hilu, dumatung in sambahayang, makasambahayang kitaniyu. Di' kita kugdanan sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha, piyapagsumupa sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mag-inum sin alak, mag-inum sin alak. Sambil amuin, hati niya malawa' pa in hilu nila tuud, ampa dumatung in waktu sin pagsambahayang, makasambahayang pa sila. So, nahinang da kuman duwa waktu in pag-inum nila alak. Puas isya, iban sin puas, hati niya, subuh. Na mahaba' in waktu. In puas luhul, puas asar, puas magrib, inut-inut na sila sin Allahu Ta'ala hilangan in manga waktu sin adlaw nila iban sin dum nila pa mag-inum alak. So, nabiyaksa sila ha duwa waktu ra kuman maynaat, sambil pa hari pa limid mata suga. Iban sin puas isya sambil na pa tunga' dum, in mabaya' hati niya mag-inum sin waktu yan. Naanad man sila sin amuin kiyahilangan in waktu nila pa mag-inum alak, sambil in kaibanan manga sahabat biya' laung niya makasasaw in pag-inum ta ini alak. Arakala', di' kaw isab makapag-inum alak sin maynaat, sabab sin mag-usaha kaw. Mabang kaw datungan na sin baya' mu minum alak, arakala' mataas na suga na, mapiki pa waktu. So naanad in kaibanan di' na mag-inum alak, laung niya biya' masasaw sadja ini. Di' kita laung niya makapagsambahayang bang kita abutan sin waktu. Sambil dihilan sila sin Allahu Ta'ala waktu, awn dayng kanila namintang, awn dayng kanila masi pa mag-inum alak, amuin biya' manga laung ta, amuin masub na, ini masin sub niya pa mag-inum alak. Last piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha dihilan sila waktu yadtu biya' nahaba'-haba', piyapagsumu mag-inum alak, sa' kiyahilangan in waktu nila. Timurun na isab in ayat last amuin manglangi na tuud sin pag-inum alak iban sin amuin hinang ini maksiyat pa Allahu Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu laung niya manga namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtum kamu. Bunnal-bunnal tuud laung niya in alak. Alak, in pag-inum kaniya, in pagdagang kaniya, in paghinang kaniya. In alak, iban sin panayam apus, pagtuk, iban laung niya sin amuin katan sin paglabut, paglabut pa unu-unu na amu in kabubugaan mu dayn ha jin, iban sin tampat, iban sin kakahuy-kahuyan, kanunukan, iban sin manga kabatu manunggulan, iban sin pagatpat, iban sin unu pa. Dayn naman ha Lupa' Sug, awn in bud kaha', dayn naman pa Bunggaw, taga bud Bunggaw, iban sin unu pa in katampat-tampatan. والأنصاب. Iban sin unu pa in hinang mu tampat mahabarakat sin bukun siya mahabarakat. Di' makakita' kahuy malaggu' nunuk, aha, maglabut madtu. Lubakun pa sin paglabut madtu, magdā sin pagkaun iban magsumbay didtu, magbutang manuk hinangun dayu', dugaing pa in magtugtug ha bay. Nanglagguy pa jin, wala' nanglagguy pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والأنصاب. والأزلام, iban laung niya sin pagkita'-kita'. Ahay Babu Hadji. Iban na hi Babu Dayang. Iban hi Bapa', iban hi Utu'. Di' manaw mag-usaha bang bukun subay niya kakitaan in lugi' iban sin laba, laung sin bahasa. Ha adlaw ini, bang aku manaw, lugi' aku atawa laba? Bang aku manaw ha adlaw ini, ini wayruun da nahas jumatu atawa kan biya' ini. Magpakita' na amu na ampa manaw. Bang bat sab in kitaan marayaw, wayruun nahas, manaw. Bang bat sab in kitaan laung niya nahas, subay kaw mahapun manaw atawa subay kunsum. Sabab in adlaw Isnin, awn nahas niya. Atawa in adlaw Salasa, taga nahas, subay adlaw Jumaat, Jumaat taga nahas da isab in pag-usaha pa laud, subay laung niya mahapun niya, atawa kan in adlaw biya' ini. Mayta' mu hinangan mangi' in adlaw pipanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bang awn nahas kaymu, mayta' bukun nahas ha manga lannang? In manga lannang yaun nagdaya, wayruun magpawira isab manga asin. Ampa in Tausug, di' kaw pawihun asin sin dum. Kadtu kaw pa lannang manga kiyarutan, ukabun kaymu in misan tunga' dum, ukabun kaymu in budiga. Laung niya pila karut ini asin in bihun. Uy, na in mami kaw asin pa tindahan, di' kaw pawihun. Mayta' bang sukal pawihun, sin sibu' da magkatunaw. Asubuhun mu hi Babu Hadji, asubuhun mu hi Apu'-apu' atawa kan in nagtutunggu'. Mayta' kaw di' pawihun asin, pasal laung niya matunaw in rijiki ku pa sin katunaw sin asin. Na mayta' bang sukal magpawi? Sin sibu' da magkatunaw. Sa' ikaw nagbutang sin amuin malas ha baran mu. Sin bukun yan in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bima'na, piyanglangan sin Allahu Ta'ala in khamr, in amuin hati niya, ini piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya hipaig na katu' in pag-inum alak, in pagdagang kaniya, iban sin ini pagtuk amuin maisir, pagiyanun, panayam apus, iban sin paglabut, iban sin pagkita'-kita', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, رجس من عمل الشيطان. In manga ini laung niya, malummi', najis siya, dayng ha manga hinang pa tuud sin saytan, laung sin Allah Ta'ala, فاجتنبوه. Layu', layu' na kamu laung niya atawa layui niyu na in manga hal ini. لعلكم تفلحون, mura-murahan bang man laung in kamu in magparuntungan da. Limayu' kaw dayng ha magdagang alak. Bang yan layuan mu ha karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala rijiki halal, iban rijiki marayaw pa dayn sin pagdagang alak. Sa' magdagang alak, di' na kaw mag-inum. Sa' diyagangan mu in tau alak makahilu, mahilu in pikilan niya, magdusa da kaw. Biya' diin na bang ikaw in minum. Damikkiyan in magpanayam, ha panayam magtuk, panayam apus, magkaykit, mag-asag yan dugu' pag-ubus. In maglabut isab pa bukun diyaakan sin Allahu Ta'ala, mayta' kaw di' maglabut pa Allahu Ta'ala? Laung mu in aku ini maglabut, biya' diin in paglabut mu pa Allah, pagpajamu na kaw, pagpakaun kaw ha tau karna' Allah. Dayn sin pakaun mu in puun kahuy sin di' magkaun. Dayn sin pakaun mu in tampat sin di' magkaun. Pakaun mu in batu. Tuyu' na sumakat pa taas sin bud bunggaw. Sin di' na misan siya makagaus sumakat. Putingan pa siya sin hipaimam yadtu ha taas. Mayta'? Bang unu in hinang niya, bang mayta', in putingan pa laung niya, marbasal laung niya, yari in manga ruh sin kanabihan kunu' bahasa magkaun, mara niya magbichara, sambil in ruh sin Nabi Allah Ibrahim, iban ruh sin manga kanabihan nakaun Nabi Allah ini Musa, iban sin ruh sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mara niya magbichara. Pa bahasa Tausug, subhanallah. Hipaimam yaun maingat, duma magbichara, iban karuruhan sin manga kanabihan, ubus magtausug. Akkal unu tuwan in amin nakadihil katu'taniyu biha ini. Iban akkal unu na man in nakatabun sin akkal mu sin di' awn kaunu sin akkal hipaimam manga magbichara magtausug iban sin Nabi Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' dayn ha sabab sin amin wayruun panghati natu' ha agama natu', awam kitaniyu, maluhay kitaniyu dupangun sin manga nagkukuppiya kanda pa imam. Baytaan kaw sin biya' sambil pa manga magtulak bala' maka pa in sin mu. Ubus basa hitulak in bala' pa laud bang kunu' in kin manga hati niya nag-usaha la diyon kugdanan sin bala' tiyulak madtu pa laud, maraug daya. Sa' na in manga ini kaawam sin kitaniyu ha agama natu'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sugpat sin ayat pagga piyanglangan sin Allahu Ta'ala palayuun na kitaniyu. Palayuun na kitaniyu dayn ha mag-inum alak iban magdagang kaniya. Iban sin panayam apus, iban sin paglabut, iban na sin hati niya ini pagkita'-kita', laung sin Allahu Ta'ala, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal-bunnal tuud laung niya, in kabayaan sin saytan duun kaniyu, papagtikbiun niya kamu laung niya. Iban pasuran niya kamu fitna ha antara' niyu, pasurun niya in pagkuntara, pasal bang yan magkaykit, hari yan magbunu', magtuy, magkuntara, laung kaykit kuwan ini. Sambil makapagkuntara in pangatayan, mahinang tikduhanan in bichara mangi', mag-asag dugu'. والبغضاء, iban sin pagdugal, pagbungsi ha antara' sin kamu. Pagbungsi ha antara' sin kamu, mahilu in tau, dugalan da. In siya yaun kaymu sab nahilu siya, atawa kan in manga pamilya niya mayta' mu siya dagangan, atawa kan mayta' siya nahilu sab sin pagdagang mu. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويصدكم عن ذكر الله, iban laung niya in khamr, in alak, iban sin amin, hati niya, amin maisir yan, iban sin ini pagpanayam atawa panayam apus yan, in yan managahi kaniyu pa magtumtum, magdikir pa Allah, iban mag-ibadat kaniya, iban managahi kaniyu dayng ha pagsambahayang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tagahan niya yan. Bat bang kaw nahilu, na biya' diin pa in kasambahayang. Ini hilu alak, bukun isab hilu biya' manga laung ta mag-travel atawa in hilu mag-travel, bukun masi in hilu alak. Maka ini in tau laung niya bang bat sa piyanglangan in mahilu. Biya' sin pag-inum alak, biya' diin na bang kaw nahilu nagsuka biya' manga maalun biya'. In yadtu di' wala' da kaw nahaygin. Way ra kaw nalawa' ha sayu. Sa' nahilu sadja kaw naabung. Bukun yadtu in maksud. In pagiyanun di amin hilu, ha hilu sin alak, iban sin hihit-hitun makalawa' sayu. Amin hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa imiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagga in iyan piyanglangan ku kaniyu, iban ini managahi kaniyu dayng ha magtumtum magdikir pa Allah iban mag-ibadat kaniya iban sin magsambahayang. فهل أنتم منتهون؟ Aw ka laung niya, wala' pa ka kamu laung niya namintang, wala' pa ka kamu laung niya naubus dayng ha yan? Ubus na ka kamu laung niya dayng ha manga iyan, nagsumu-sumu na ka kamu? Pagturun sin ayat ini in manga sahabat nakarungug kaniya, iban sin kiyapasampayan, magtuy, in manga mu'minun, magtuy sila imulak, انتهينا يا رب، انتهينا يا رب. Ubus na kami laung niya, ya Allah, nagsumu-sumu na kami, ya Allah. Di' namu' na ini hinangun magbalik, hibugit namu' na. Awn hambuuk dayng ha manga dayahan sin manga sahabat ha tau ha Madinah, sa'bu pa siya nag-iinum sin alak bihan. Pagdatung sin hambuuk sahabat, nakain laung niya, "Masi pa kaw mag-inum alak?" Laung niya, "Mayta'?" Laung niya, timurun in ayat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, managahi na sin pag-inum alak. Laung niya, "Unu in ayat?" Laung sin Allahu Ta'ala, "Biya' ini, biya' ini, biya' ini," biyugit niya magtuy. In ha lima niya, laung niya, "Hiyaram na kaw sin Allahu Ta'ala, di' na aku," laung niya, "kiminam kaymu magbalik, hibugit ta na kaw," laung niya, "hiasag." Biyugit niya. Ampa niya dayaak in banyaga' niya. Laung niya, "Ya fulan, kadtu kaw," laung niya, "pa bay, awn pa yadtu," laung niya, "tu puga, puga. Awn pa yadtu," laung niya, "tu puga ha bay alak, kadtu kaw," laung niya, "bagbaga, iban asagan," laung niya, "bugitan," laung niya, "biya' yan parad." Ampa madtu nag-asag, nagbugit in manga ini kasahabatan ha Madinah sin manga alak nila, amin pagiyanun sin ulama, na biya' laung niya sin sapa' nag-anud ha karandanan. In amin alak yan piyagbugit sin manga sahabat ha waktu timurun na in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala managahi sin amin ini pag-inum alak, iban sin amin hati niya, ini pagdagang kaniya, amu ini in sabab bang mayta' piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an. Inut-inut niya piyaturun dayng ha manga ayat nakasambil pa surah, wala' niya magtuy bigla', amuin magtuy nagminsan in pagpaturun na biya' sin kitab liyukis, ha supaya na sadja hati niya in Nabi sallallahu alayhi wasallam di' na kahunitan mag-memorize iban sin mag-unu pa bihayan, matahan na hadja siya bahasa magbasa, sa' in yadtu wala' hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat malaingkan piyaturun siya inut-inut, ha supaya hipakamdus, atawa mahinang kumamdus in pangatayan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban maluhay niya taymaun, maluhay na memorize-un, biya' hadtu da isab in manga sahabat niya, ha supaya maluhay taymaun, maluhay memorize-un, iban maluhay nila hipasaplag ha inut-inut, iban damikkiyan magtup iban sin kahalan, ha lawm sin 23 tahun sambil pa natangbus in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga kissa sin manga ummat nakauna iban kanabihan niya, iban sin amuin parihalan sin pagtawhid, amuin ha supaya muntul in aqida, iban sin pagtuhan sin manga amuin Arab, bangsa Arab ha jaman nakauna sambil na sadja pa natangbus, dayng ha dalam yadtu manga kamaasan namu' kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maniyu'-tiyu' nakawa' sin kitaniyu. Dayng ha amuin hati niya patumtum kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin amuin hati niya napusu' natu' bihaun amuin pangadjian bang mayta' ini piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala inut-inut, in manga yadtu hikmat makawa' natu', ha supaya kapahaman natu' bang mayta' limugay 23 tahun in Qur'an ini timurun, in manga ini hikmat sin Allahu Ta'ala ha supaya maingat natu' taymaun, iban hikmat da isab ha biya' kātu'niyu magdada'wa, amuin subay mu kaingatan in hal sin manga tau dada'wahan mu, bang in siya wayruun pa foundation niya ha agama, subay mu siya inut-inutan da isab, bukun mu biglaun kaniya, amuin pagiyanun sin maas-maas lu ini, baliun mu siya atawa kan lukun mu siya laung niya ha bukun luluatan. In manga yadtu, arakala' di' niya matayma', arakala' hati niya magbungsi siya magtuy isab sin bukun amuin paghindu' mu kaniya. In pagda'wa pa tau, biya' sin strategy sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hindu' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin bukun kitaniyu, tahan-tahan na magtuy in kabaan mu, makaingat siya magbasa sarunduun, magtuy siya hati niya, ini makahati sarunduun, la, sa' na, hati niya diin in katanaman niya, dihilan ta sin katanaman, iban unu in hikatup kaniya ini hida'wa, iban sin manga ayat hitukbal ta kaniya, bihadtu da isab in paghindu' sin Allahu Ta'ala labay ha Jibril alayhi salam, pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahuli, manga kamaasan kalasahan, in manga yadtu bang mayan papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in maniyu'-tiyu' hati niya kiyapasampay namu' kaniyu, iban bang mayan in yadtu hinangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hikabugat sin timbangan sin kitaniyu katan ha adlaw amuin paghisab, bang mayan in diyungug sin kamu magmumpaat kātu'niyu sambil pa manga panubu' natu', insya Allah, mahinang in yadtu pamintangan sin kitaniyu ha labay panghindu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahuli, amu yadtu in manga hilalaungan hika in pasampay namu' kaniyu, in hikabungat namu' bang mayan kamu mura-murahan, insya Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mura-murahan manga palanggungan sin kami ha agama Islam, amuin nakahampit kitaniyu sin sarayaw-rayaw pangadjian ha hinduun, tungud pa parkala' sin pagturun sin Qur'an dayng ha ini langit dunya mari pa babaw sin gumi ini, amuin biya' na sin aku ini kaina inut-inut, hati niya ha amuin pagpatup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pakaradjaan, amuin jimatu dayn di ha babaw sin gumi, iban ganta' pajatuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan in yadtu katantan, amuin hikatau natu' pa lawm sin bigi jantung natu', amuin maurul natu' unu-unu in jimatu ha timpu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin bang magsibu' in kahalan yadtu iban kahalan ta, na subay ta da isab pasibuun in pakaradjaan. Yan dayng ha manga ini salingkat-lingkat pangadjian laung ta sin ini kitaniyu, amuna in tungud pa parkala' sin Qur'an mahamulliya. Jari niya in kami, di' kami sumuhun laung ta, amuin magpasampay pa katantan, hawnu-hawnu na binaybayan, sin kasi-lasa sin kami, mawn kanila katan, ibu' da ha lawman sin hula' natu' ini, maabut na mawn pa amuin malayu', pa hula' Arab, pa hula' Islam, hawnu-hawnu na laung ta kiyabutangan sin manga kataw-taymanghuran natu', amuin masi-masi simusugpat kātu'niyu sin pakaradjaan natu' ini, karna' in manga ini na andu' kailu hipagpatumtum kātu'niyu, amuin daran-daran na sadja laung ta in manga kaguruhan sin kitaniyu kaulamaan natu', amuin magsinublihan na hadja laung ta magdihil kātu'niyu pangadjian. Na mura-murahan in yadtu katantan in pagsukur natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin daran na sadja sabab karna' in yan katan mahinang natu' pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyap-tiyap makahampit kitaniyu dayn ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' amu yadtu in hikakugdan sin amal ibadat natu', hikaamu sin hinang natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam duwaa kaniyu katan manga kataw-taymanghuran, sarta' itukbal namu' da isab in pagsukur pa manga sila amuin wala' namutasi kamu' sin pakaradjaan ini, amuin masi-masi imiiban kamu', ha supaya sadja in pakaradjaan natu' ini laung ta di' mabugtu'. Na mura-murahan ini nakakawa' kitaniyu pangadjian biya' na sin agi, hibalik ku pa guru natu' in microphone magbalik magkhatam sin pangadjian natu' ha waktu ini, insya Allah, falyatafaddal. So, sukur pa Tuhan sin karna' damikkiyan, di' natu' liyuhan in pagpasampay pa Tuhan sin amin sasalaman matun kaniyu katan, na in manga kamu yan aku pula, insya Allah, bang man kamu mura-murahan katan, ini papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lugtu' niyu, iban sin hati niya pangalta' niyu katan, ha di' kamu magbati' laul, ha parihalan sin pag-agama, insya Allah, ha kagaus-gausan sin hit katuku sin kamu, in kamu yan wala' namu' liyalawa' ha manga duwaa sin kamu, insya Allah, ha dum adlaw ini hiyangkat namu' in duwaa lima namu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kamu bang mayan ha lawm palihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin barakat niya, iban bang man in kamu katan dayn duun ha lawm hati niya pagsulut-sulut, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin tumuku ha kaguruhan sin kamu yari ha hula' sin kitaniyu, ha karna' hipagpalanyuk sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hati ku marayaw di' namu' na mataki-taki hambuuk pa hambuuk ini ay itukbal sasalaman, hisiyu na in nakarungug sin amin hati niya sasalaman namu' ha dum ini. Iban sin amin lecture namu' ha dum ini, bang man ini sumampay matun pa lawm sin bigi jantung sin kamu in lasa namu', iban sin amin sasalaman namu', insya Allah. Dayn naman ha Saudi, iban na sin unu pa in manga yan dayn duun kataw-taymanghuran ha lawm sin mamlaka, pa Qatar sambil pa Dubai, iban sin hawnu-hawnu pa baynabayan sin amin bangsa muslimin ha dunya ini, insya Allah. In di kātu'niyu ha lawm sin Philippines damikkiyan, biya' tuud isab in sasalaman namu', bang man kamu mura-murahan, labi-labi ha lawm sin Sambuwangan, insya Allah, man in ulama natu', masi dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaus iban sin kaya, amin magtuku tiyukuhi, iban pasampay sin ini pag-agama labi-labi aqida ha bitikan sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, salam duwaa kaniyu katan dayn duun, ha luwa hula', iban sin yari ha lawm sin ini Philippines, iban sin yari ha lawm sin Sambuwangan, insya Allah. Pa manga kamaasan kalasahan, insya Allah. Andu' kailu maas ku kalasahan, tiyabagan pa ku hinduun. Salam duwaa kaniyu Taji duun ha bay, iban sin ini maas ku kalasahan Kuliding, iban sin ini taymanghud ku yan pulis, insya Allah, man kamu mura-murahan dayn duun, masi-masi kailu di' magbati' laul in manga maas ku yan, insya Allah. Misan na kuman hati niya ini laung sin bahasa amin, ini magkalung na iban sin karu' sa' masi pa kimita' dumuhug yan kailu mura-murahan, bang man kamu papagbarakatun sin Allah Ta'ala in pangalta' niyu, di' kamu magbati' laul kailu, na iban sin amin lugtu' niyu bang man in amun sin Allah Ta'ala hikabugat ha timbangan ha adlaw kiyamat, insya Allah. Insya Allah. Salam duwaa kaniyu duun ha bay. Duwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.